Nyob zoo rau hnub tshiab os, lub sij hawm no ces kuv tus hlub wb mus ua si nyob rau Vib Xis na. Ntev ntev mas tau mus ua si ib zaug xwb cov phooj ywg, tab sis muab rau rau nej saib ces zoo nkaus li thaum twg twb yog mus ua si tas li xwb os. Qhov niaj hnub thaij video li no ces tsis yog tias thaij kom nej pom tias sib sib hlub os, tab sis lawv thaij vim rau qhov tias lub neej no ces lawv sai sai li no yog ces lawv thaij os, lawv muab los rau saib xwb. Yuav phát trực tiếp thì yuav ntawm no mus. Txog lub hauv. Seb no ntxim kuv tus me nyuam no caij kawg nkaus. Kuv tus me nyuam nyiam heev no. Mus teej xauv ces mus teej xauv. Nej cov phooj ywg nyiam saib wb mus ces pab tiv tam kom like kom share los yog tias pab caum caum wb mus thiab na yom. Wb ces tsis txawj ua video rau peb sawv daws saib os, tab sis lam thaij dua nrig rau peb sawv daws saib huv si xwb os. Yog hais tias tus tsis nyiam saib no ces lub qua xwb, ho yog tias tus nyiam saib no ho pab caum caum wb mus thiab, txhob sau ntawv phem phem rau wb na. Vim rau qhov tias wb ces kuj tsis muaj dab tsi rau peb sawv daws saib os. Kuv coj sawv daws peb mus saib saum yom, peb yuav mus noj pam cov qaib na. Yog peb mus saib seb noj qaib. Cov nyob nroog ces tej tsev no ces nej twb tuaj lawm, tab sis cov uas nyob pem toj siab ces nws tsis tau tuaj dua cov hauv nroog no li yog ces lam muab thaij thaij no rau cov uas phooj ywg nyob rau pem yav toj siab tau saib tias tuaj hauv nroog no nws muaj qee yam uas zoo nkauj heev uas peb cov nyob pem toj siab peb tsis tau pom dua. Kawm neb, muaj ib qhov kawm neb. Noj zaub mov dab tsi ces muaj tag nrho thiab. Cov no ntag os. Los peb noj nqaij qaib na, peb noj ib tug los puas? Peb noj ib tug na. Tsis txoov. Kuv noj cov ntawd nyij xwb. Qaib, tseem muab nqaij qaib peb noj. Noj koj ib tug xwb. Noj ib tug xwb tau. Miau, miau, miau. Poj niam loj loj siab siab zoo zoo nkauj xwb. Ob tug pav caug koj puas noj mov? Ib noj ib pob khaub noom xwb yom. Koj nyiam noj twg? Li noj, noj yam twg, noj yam twg? Noj mov? Koj noj ob tug? Puas tau kuv tus Hello, nyob zoo na cov phooj ywg na. Ntawm no ces wb tuaj noj ncej puab qaib ua si na. Poj niam tsis kam noj fawm ces nws noj ncej puab qaib, nws noj ob tug ces. Biau, Biau koj noj dab tsi? Dab tsi? Nws luag xwb nws tsis noj na. Cov phooj ywg, lub neej tuaj zoo los mas, ntev ntev mas tau noj ib pluag qab xwb los. Muaj tej tug mas lawv xav tias yus thaum twg twb tau noj qab li no tas li xwb, tab sis mas lawv cov uas tsis tau tuaj zog dua na ces lawv tsis paub tias lub neej tuaj zog yus noj li cas nyob li cas yom. Yus yeej txom nyem tshaj plaws os, tab sis peb tsis xav muab qhov peb txom txom nyem tso rau luag tej pom na, ces lub sij hawm twg peb noj qab qab hnav zoo zoo ces peb thiaj li tso nej pom xwb os. Tab sis thaum peb txom nyem peb tsis tso nej pom ces nej txhob nkag siab yuam kev na. Tab sis peb yeej txom nyem ib yam li nej cov uas nyob pem tsev thiab nyob pem toj siab xwb os. Hais tiag tiag uas peb cov tuaj zog no na, muab hais los peb tseem txom nyem tshaj uas nej cov nyob pem tsev lawm thiab os. Vim rau qhov hais tias muaj tej tug na ces nws tsis luaj twg, tiam sis mas muaj tej tug ces twb yuav luag tsis muaj mov noj yog tias nws khwv tsis tau nyiaj na. Ces nej nyob tsev ces nej tseem muaj mov noj na, ho peb cov tuaj zog no ces muaj tej tug twb tsis tau mov noj, tsuas yog tias noj mij dhau hli xwb na yom. Yog koj nyob koj twb yog kuv koj koj ib npas hab hab. Nej saib na, qhov no tod deb kawg li os, deb kawg na, muaj chaw ua si ntau heev na cov phooj ywg na. Leej twg ho nyiam tuaj ua si ntawm no no ces tuaj nrhiav peb nyob ntawm Hav Loos no na. Peb yuav coj nej mus ua si txhua qhov chaw ua si zoo nkauj nkaus xwb. Hnub no ces kuv tos me nyuam lawm, thawj zaug me nyuam na. Los txav tam no peb mus ua si. Yooj yim na. Tuaj peb mus ua si. Hnub no dej twb qhuav tag li. Hnub no mus si puas lom zem thiab koj niam? Lom zem tshaj plaws li.